nii ja rohkem ei lähe , mingi suht raske . Eestisse viime nagu nii tuumapomme , noh . Tallinnasse kuskile maale lattu . täitsa perses , mis ristmikud siin on , ma ei oska , ma ei teagi , kuhu sõita mööda . ai , samas see on kuidagi ebaloogiline , vaata , mis , kus ma praegu sõidan . siit läheb otse ja ma ikka sinna kõrvale lolli mängima pean minema . ultramees on noar Rootsis . ma panin no ai moodi peale , ma ei viitsi siin , ma proovisin , linnas on täiesti ulme sõita nende kuradi moodidega . ja mitte moodide , vaid ai-ga . kui moodid peal oleks , ma sõidaksin kuradi 95-ga praegu sõeluks igast ühest mööda . ma ei viitsi . jep . tegelikult ühte faili on sul veel vaja . kust said üldse mängu , ennem ütle . ei , ma räägin moodist , moodi sa Steamist ei osta praegu .
No you know go faster, praegu võiks mingi Bugatti Veyroni mood olla, siis paneks lendaks lihtsalt kuradi Eestisse. Aga no kuna siin jääb ikkagi rekka füüsika ja asjad, siis ei kannata siuksed moodi siia panna. Samas ma ei taha, mina moodi kausti kedas umbe ja aja, siis hakkab see häda pihta, et kuskil mingi asi glitchib. No palun, kus paas game'is on siuke ristmik? Ei kusagil. Ma lähengi mujale ju. Ma pean Rootsi läbi sõitma kõigepealt. Siis ma jälle sõidan Soome. Kuradi Soome tundub ka päris korralike rägastik olema. Aga vähemalt on... Geograafiliselt on need linnad enam-vähem ühe õiges kohas. Ootaks Eestis kohalik otsi ka on. Sul on üks fail puudu. Rediks, kus sa said selle moodi üldse? Timo, mis asi... Teha... This grey, ma lukesin this gaming. Ma mõtlesin, et that escalated quickly. Enne juhtub. Mul on sitas kaugel monitor, siis ma vaatan selle mingi Timo the gay või mis asi raisk on. Ma olen grey, okei, selge. Ma loodan, et mind on normaalselt kuulda, sest ma olen mikrist. Tegel ma peaks olema kuskil nii lähedal mikrist, aga ma olen nii kaugel, kuna ma olen rooli taga. Shit! You followed and I missed a turn. Fuck! Okay, let's try it. I might get stuck on here, I think. But you never know if you don't try. Kas... Ah! Loe veel chati, pane veel teist korda ka mööda. No, banaan, priveet. Kuidagi, kes on tuttav, kes on uus. Sul peab kolmas ka olema, mille sest kodulehelt minu teada.
No shit. Priceless helium 2 years ago on mida iganes. Mul on nimede peale siit aksia nimi. Jep, sina oled uus tulnud. Reediks on ka võrdlemisi uus. Tegelikult siit oks laen. Ühe käega hoiad rooli, teise käega vaitad hiirega pustu tolki ja siis silmade kolorid chati, ise ma appi ei näegi. Sa saadki 2 faili, aga sa pead ühe kureti... Seal näitas, kui sa ossid, et sa pead ühe faili sealt veel mingi tegema. Mitte sa ei pane step 2, vaid seal oli midagi. Step 1 oli okei, paned ok. Siis ta step 2, nüüd näitas sulle mingist jubinet. Ma teen tutoriali, kuidas see asi toimib, kui keegi ei oska kurat seletada. Üks fail on seal veel, mis on vaja. Lisaks sellele, mis sa ostad, antakse sulle nii sama. Muidugi mäletan, ma haugimälu ei ole. Ma räägin siin väga vanadest olijatest praegu. Estonians forever. Sellepärast, et ma ei ole partner. Ja Eestis on... Üks ainuke partner kood hiir hetkel, kes nagu aktiivselt streamib. Ja Twitchis partneriks saada Eesti vaatajaskonnaga on ikka väga raske. Pigem tegelikult ma ootan isegi ja vaatan, mida YouTube endast pakkuma hakkab, aga YouTube updateib seda nii palju. Äkki YouTube teeb Twitchile konkurentsi. Tema ei lähe arvesse. Õhtust kõigile, kes tulevad. Rahu nüüd! Mis Trotex on veel siin või? Jah, aga teda me ei võta arvesse kui arvestuslikku. No ma lihtsalt kontrollisin, äkki on hämmerit loopida vaja. See on jah see, et kui sul multiplayer ei tööta selle karbi versiooniga, ta peab olema Steam'i versioon. Ja see on ka, noh, putad sellepärast tehtud Steam'i accountiga, kui sa H2 spänni saad, siis on kõik. See on piraatluse vältimiseks. Põhimõtteliselt. Nii, nüüd ma vaatan teed vahepeal, ma olen chati ei loe. Nüüd tuleb mingi ristmik varsti jälle.
ja kes siin seletus, et ma mingi skrub olen, et ma kuradi traffikuga ei pela, siis palun väga lugege samal ajal chati ja sõitke traffikus, ma tahan näha seda vinda, kes niimoodi suudab striimida vale käik. Red X, sellel ei ole vahetu, kas ta Steamis on. See peab kõikide etsidega töötama, see ei ole multiplayeriga mingis seoses. Ma tean, miks sa suudad, siis tuleb nii meele, et tuleks sisse, kus sa streamima hakkad, et sul FPS on mingi 10, siis on jälle lebo sõita. Nii, mis siin on? Mingi ristmiku või moodi asi või? Siit läheb kuskile tee. Ma isegi ei tea, kus ma olen praegu. Ütleme nii, et sõitan veel sitaks. Siit maalt hakkab siis uus map põhimõtteliselt. Savin igaks uks ära vahepeal. Jah, reaalne ta küll ei ole, aga chat ei saa samal ajal lugeda, kui sa sõidad. Troteks mul on peal see Going East ja nüüd tuleb suus teel see välja vist. Mis jutu järgi pidi 12 maksma hakkama. Aga see koht, mis siin praega on, siin on juba siuke mets selline, mida ma ei ole nagu multis kohanud. Usorais, siin on mingi rik TV. Pituur! Ei, HD, ma nii sama plõksinud, aga ta plõksib meid ka nii sama. Proovi uue save gameiga, äkki sul save game nöögib või sul on mingi vanema... Oota, kas sul oli Steam'i versioon Estrediks? Ja kas sul on kõige uuem versioon, äkki ta mingi vana versiooniga crashib, selles võib ka point olla. Ah, kuradi cheaterid, no laks Eestisse ja... Inventor HD, kuule mängi siin pigem, ütleme niimoodi. Aga ütleme nii, et Nova 2-st ma tulin ilusti Silver 3 tagasi või 2 või mis iganes. Hei, teha eproze. Tega mul on üks teine plaan ka veel, ühte IT-sarja tegema hakata.
kaugel olen, nagu sa näed, siis 1588 kilo. Ossa vana, see on päris ilus siin. See on küll päris lahe siin. Keegi teab, kuidas see tuleb free camera mode või midagi sellest sai. See näeb sitaks hea välja siin. Isegi mingi... Mis ta nüüd olla võib siin? Mingi asi liigub siin mere peale. Kaua ma sõidan? No, ega ma ainult Eesti pärast ei sõida, kurat. Nagu näha, siis see koht oli, nägi siin juba sitaks hea välja. Null, mis mõttes null? Sa mõtled, et kaameras nulli või? Ei ole. Siin on need põhikaamera, mida saab panna, on ju. See on ülevalt vaade, on ju. Ma ei vitsi googeldada ka praegu korrat. Jah, login, et on väike. Aga ma ei otsigi siit mingit überrealismi taga, aga ma lihtsalt on see, et vaheldust võrreldes sellele täielikult ükstuisele ETS2 originaalmapile. Hegert, ta on nagu Margo emane. Ma läksin eile, kes see oli, ma ei mäleta, mis ta nimi oli see. Aga mingi digikass eeva ja läksin selle streami, Margo ema oli ka seal, oh, what the fuck? Et... Ei no, siin on, siin vahet ei ole, kes on kõik on Tootsi streamides ja igal pool mõjal. Burgauch Hifferman. Jaa, ma arvan, et selleks on seda free game mode'i vaja. See rispink näeb juba ka juba sitaks hea välja tegelt. Soome ma arvan võiks olla küll nagu selles suhtes. Võib olla küll üks ühe, seal ongi. Linn ja ainult kiir teed. Hei, TH3SL0 PPI The sloppy on see, lol. Bläh, ma sõdan nagu mingi juuadais vend. Vahepeal peab kaasipedaalile ka natukene rahu andma, muidu lõpeb sitalt. Või mitte sitalt, et kui ilusti öelda, siis kehvasti. Inventor HD, kuule ei ole vaja. Aga tänud muretsemast. Ma ei hakkada ka praegu siin streamis jebima. OMFG, tegelikult vist peaks. Need tuulikud juba näevad siis iga head välja. Ja see sild. OMFG.
Peaks ka mingit donutite süsteemi välja mõtlema. Et annetajate vahel lähen ostan poest kanafileed ja saadan võitele smartpostiga. Ets ka, vaata pealkirja, seal on pro mood, siis paneb .net. Jah, just, tuleteks. Ja maksab ta $1. Garden discovered. Nii, oota, kuhu ma nüüd sattusin siis? Ah, ma lähen siit üle lombi või? Okei. Ah, see on ringiratas siin mingisugune. Kurat, tegelikult võiks selle mapi läbi sõita või selle ringiratas siit ära discoverida. Aga ma ei jõua niimoodi Eestisse elu ilmaski. No tere, Hustler, oppa! Kus ta nüüd kõik uuesti siia sündisid siis? Kuu lõpsam netti raisat. Nii, lähme siis Rotbihavni. Mul on ka hästi limiteeritud net kasuta nii palju kui sa jaksad. Ütleme nii, et see on esimene kord Edge 2, kus mul ei ole vaja kiiresti sõita, sest kõik on nii üksluine igav ja jura. Mis teha? Mul võib see 8 mega lõputu olla, aga ma tean samas, et mõnel vennal on 300 mega net on. Ma võin sellest und näha. Võidugi vean kauba Eestisse. Oo! Ma arvan, et siin pool tuleb sõita. Ustler, kas sa tõesti elad siis sellises maakohas, kus tõesti midagi peale 4G ei ole või? No 20, ma elan maakodus täielikus keset põldu ja mul on lihtsalt jopanud. Jälle ring tee. Täitsa pael, siin on lipud ka või? Kus see katuse kaamera oli?
LTE ongi jah 4G. Hustlere, kus sul vaba nähtavus on selle 7 kilomeetri raadiuses või on mingid kilometsa ja mingid või mingi maste või asju seal? Jaa, just, just, let's go to Tallinn, but first let's take a selfie, see on siin mapis on see kommun. Jah, ja tänu Squirrelile, kes põhimõtteliselt pelab ainult simus, ma eile telefoniga chillisin YouTube'is, leidsin selle moodi. Siis ma mõtlesin, okei, ma panen ta üheseks tõmbama. Mingi une pealt hüppasin voodist üles, vaatan okei, et mis mood või mis värk on asjal on. Ja siis tuli välja, et asi on tasuline, vaatasin $1, mõtlesin suva, ma ei hakka praegu tegelema, et hommikul vaatan, siis pärast vaatasin, poh, ossin ära asja. Ütleme nii, et map on ikka üüratult hästi tehtud, ma ei ole Eestisse jõudnudki veel, aga sellist tunnelit ei ole üheski baasmängus praegu originaalis. Jah, mina vahetasin ka enda SIM-kaarti, et 4G saada. Kas sa visuaalselt näed ka seda masti? Hustler, lisa mind Steami. Ma viskasin Steamist kõik välja lihtsalt. Ma ei saa kõike vastu võtta, see ei ole võimalik. Mul on sulle üks idee Hustler välja pakkuda neti osas äkki. Ongi promods.net URM4Z ja siis seal on Twitchi aadress. Või äkki sa oled mul Steamis, ma ei tea peast. Ma viskasin seal, et kõik välja, keda ma ei tea. Jah, just hiljuti saanud. Seal ongi jah see teema, et kui sul on mingi teatud aastaid tagasi, kas palju see võis olla, mille ma Elisesse läksin. See võis 3-4 aastat tagasi olla. GTA 5 on kindel ja ma ei imesta, kui ma seda 24 tundi striimin. Karbi versioon on tellitud ja GTA 5 nägemata ei jää. Okei, kull. Tere, tere. Nii et kes GTA 5 reliispäeval tahavad näha või siis kui ta nüüd nagu official välja tuleb, siis smash the follow button. Tere, Granemix. Ja eestlane. DJ von Julm, oh jumal! Oi, jälle mingi räi... Nii, Kopenhavn. Palju mul sõidu aega on? Kõigi mäletan, mis nuppuga seda nägi või?
väga hea on klaviatuuri näppida ja siis 3 pluss Damaged, Job in Game, Next Rest 4 tundi. Grenvik, sa loed täiesti õigesti. Ma sõidan hetkel Eestisse läbi Rootsi. Siin on Norra, Rootsi... Inglismaalt on jupp juurde tehtud, kui ma nüüd ei eksi. Saksamaalt on siia mingisugused linnad juurde toonud. Sorry, geograafia on null. Siis Soomet on tehtud. Mingil määral Tampere, Helsingi, Turku, Porvod, Eestis on Tallinn, Tartu, Pärnu, Valga ja siis on Valka. Valkas on 2 tanklat, vabsie. Aga ma tean, ma vaatsin korraks ja ma tean, et siin on hästi huvitavad ühesuunalised teed. Ja iga kord, kui loading screen on, siis ta näitab mapist mingid highlightitud kohti. Nii kaua kui vähemalt 10 vaatajat on. Advanced 4G. No 4G on ka omad need. Sagedused 4G on ilmselt mingi kõrgem ka või? No see on sama hea 3G on, Advanced 3G on 3-5G äkki. Midagi siukest. Google on su parim sõber, no muud ma ei oska küll öelda. Ja keegi võiks Facebooki seda lehte ka linkida. Siia saame chati, ma ise ei vitsi alt äbi panna. Sest ma ei saanud seda mooboti tööle seda linkima. See ei ole multiplayer, see on, mida mina praegu mängin, on single player AI maha võetud. Mul on plaan terve Eesti läbi sõita. Ma panen mingi 600 kilti vist ära venitanud. Redix, sul on alati võimalus parem mood teha. Palun hakka tegema. Keegi ei keela. Mul hakkab endal juba ajast kahju, kui ma nende moodide peale mõtlen. Rong läks siit mööda ja praega see ei olnud mingi aegne aru, see oli kiire rong, mis siit praega mööda sõitis. Võtta, kas see raute peale saab ka minna või? Ma savein ära, proovin, vaatan, mis juhtub. Visake siia like ja siis kes plaanivad siia uuesti veel kunagi tagasi ka tulla. Nii, saveime ja siis proovime. Oi, siin on mingi korralik künkas, ma arvan, ma ei lähe üleski siit künkast.
Samas üks mooditud kamass, mis Squirrelil oli, sellega läheks. Ma siia vähemalt jah, jah kinni selles suhtes, nagu etsis on nähtamatud seinad, käib hilge pauk ära. Oota, proovime kuskil põllu peale sõita, vaata mis juhtub. Ma ei taha kiiresti sõita. Päris hea, saabki põllu peal sõita, ainult rool, aga jubedalt rapsib käes. Noh, tavai, tehke seda sama asja praega normaal mängus. Logitech G25. Taaris, kuule, see on hea, ei, ma testin mappi lihtsalt. Siis siin mapil on IKEA vist, nagu ma näen. Jep. IKEA on see juurde pandud. Põhimõtteliselt saaks Eesti firmad asjad kõik kordi moodid ka ära teha, siis ooo, kuda see aega võtab. Ei, ma ei lähe läbi, ma arvan, tee peal on veel mõni IKEA kuskil. Volvo. Vot see ei ole esindus ju, see on Volvo, põhimõtteliselt on Volvo, Saab, what the fuck? Aga tööstus on siis jõhkalt. Siin on, kuule, kas siin on see Scania mingi test track või siit peab küll läbi käima, kurat. Kus ta on siis, Soderstalja ja see on mingi rada siin, ma arvan. Aga siis saagi kuskilt ju, või mingi tunnel läheb. Siin peaks käima. Millist õhtut, mille ossin? G25 või? Okei. Tee, ma ossin selle sellised kasutajad nagu Estmärks, kes on ka seda striimi mingi aeg vaadanud. Ja kuti sai vist viina raha või midagi sellest otsa ja siis mõtlesin, et meil maha. Noh, ma olen tund aega umbes sõitnud ja cirka tunnike on veel sõita. Nii et siin läheb täna vist väga pikab, ma arvan. Ma arvan, et see in, mille eest ma G25 ossin, ma saaks täpäeva käsike kasumiga maha lükata. Hustler,
aa, ma peangi ilmselt, aa, Assetto Corsat ma teen homme ilmselt. Ja seal on Blackwoodi map. Black, täna ma ilmselt ei jõua selleni, ma arvan, sest mul läheb selle itsiga nii kaua. Aga seal on Blackwoodi laser scan või põhimõtteliselt üks ühele map tehtud. Ja ma tahan seda näidata. Põhimõtteliselt jah, ma tahaks niimoodi, et see streamis on rohkem simulaatorite poole peal, pluss siis GTA 5, mis on nii kui nii fun asi. Mis Joy 17 on, vahet ei ole või? Ah, ups, vanen up. Nii vähe, pigem ma enamus ütleks nii palju, ma arvan. No ma hakkasin siit sõitma. Kuski Torsnabriki kandist. Varsti on pool teed sõidetud. Normaali üles kiirus vähemalt 3-4 mega. Nii, kütet on pool paaki või? Kütuse kulu on mingi 50 sajal on ju. Megabit on piisav. Aga Twitchis minul on bitrate 1600, sellest üle ei ole mõtet minna. Just kui sul partnerit ei ole, siis on kööks, keegi näe su streami hakkab läägima. Üritaks Twitchi mingi stabiilse vaatajaskonna saada, siis ma võin YouTube'iga igasugu huvitavaid videosi teha. Nüüd. 1600 kensoor ja Resox on 540p. Alla 720 kadas on. Pll, ma pean siit ära keerama ju. Hihihi. Oota, mis ta ise kalkuleeris, mul uue tee juba või? Aa, ongi nii jah, juba kalkuleeris. Siit on mingi räme ringi või? Davai, Darius. Jep. See on jah üks probleem. Ma tahaks selle roolile tegelikult suunatule kangit külge ehitada. Aga see ei ole nii lihtne, neid ei ole kuskile panna. Siin on see, et tal on see adapter vaheleks ole, kus need labad küljes on. Ei puudu krumpid sees, kui ei puudu traffic, mul on maha võetud, mul on no AI mood. Traffic on tegelikult kõikides kohtades, põhimõtteliselt sadamasse sõidab ka AI traffic. Nii, ma võin autopiloodi peale, nüüd ma saan esimese kurvini rahulikult rääkida.
Save ime ka vahepeal, kui mingi suurem crash tuleb. Ja kes küsib, mis muusika streamis on, siis see on Spotify No Copyright Songs. Nii, nüüd läks mingi kitsaks ühesuunaliseks tee. Ma lähengi Soome ja Kulbul. Ma lähen Stockholmist otsa Tallinnasse ei saa, Turku ja Helsinki ja Tallinn. See kollane tee on siit kõik, mis ma olen enne ära sõitanud. Grannemix, mina ei soovitaks, ütleme nii. Mina ostsin ta putad selle pinki resti pärast, et mul väike sõrm oleks, ei vedeleks mööda hiire matti. Aga tal on push to talk nupud on natukene kehvad, kui sa ei viitsi neid alla hoida korralikult, siis no mina kasutan mouse 4 ja mouse 5 kasutan push to talkin. Ja ma vist natukene pidurdan. Ta on niimoodi, see õrnalt, et ta nagu laisaks läheb näpp, et see klõks nagu üles tagasi ei tule, siis ta ei ole ikkagi aktiveeritud. See on ainukene nagu siuke asi. Sorso, mida ma kutsun siin, see on single player ju. Sursu on üks vana kinokunn ise. Ma lugesin 2-eurine Tureksi hiir Maximast. ei, Maximast ostetakse ja ma ei tea mida iganes kõik ju kokku. Enamus on mingi Maxima 3-eurise mikrid, mis on nagu selline legendaarne ja kestev kaup. Kuule, Randel, selleks tuleb mingi mood panna, kus on mingid asisemad asjad peal. Aga ma arvan, see mets väga kaugele ei eksisteeri siin. Ma ei taha koormaga riskida. What? Miks ma autopiloot maa läks? Ai, mäest alla on ju. Tuhat kilti on veel sõita. Aga siin on mereliiklus ka ju peal juures selles suhtes, et ei ole väga palju, vähem on mingi 700 äkki. Mood maksab 1 euro. Gamer Chicken 8. Ja selle moodi saab promods.net. Ma ei viitsi seda kuradi single playerit litsuda, ma nägin, et te pelasite, aga no blää, üks ja sama map, see viskab nii koppa ette. Ja Egert, muideks...
ma tahan lihtsalt selle ma küsin kelle käest, et kust nad saavad selle, et mul on e-mail olemas, kellele teatada, kui kuskil mujal levitatakse seda mängu faile põhimõtteliselt. Sest mul tuli selle ostes on readme's on sees tekst, kuhu saada infot mitte legaalselt kättesaadavatest linkidest. Oh, Stockholmi sildid hakkavad tulema juba. Ah, nüüd tuli asfaldi vahetus, asfalt teeks teist värvi. See on nagu Eestis. Nagu mingi teine maakond hakkab või vaad, siis teed nagu tankiga üle sõidetud. Ma tean, et pilt on kõve, sest ma ise iirega vahepeal pusta tolgitan, siis ma samal ajal on mul iir käes, teis käes on rool. Ja siis mul on, roolil on kaamera kontrollid ka. Tere, mis, kes sa nüüd oled? See turk 21. Ma ei saa rooli peale panna. Saan, aga selleks on vaja stream kinni panna ja veel 100 ime teha. Ja mul on kõik nupud roolis kasutuses. Punased kaks tükki on suunad, vasakpoolne laba on signaal, parempoolne laba on autopiloot. Kõik viimne kõik nupp on ära kasutatud rollil. Jaa, siis kui pidurdan, siis on pustu tolk, see oleks kõige safeim versioon sellest. Sõida ja kohale ei jõua. Tunni ajaga oleks päris elus jõud Tallinnasse sõita juba. Sest loopi, see on tehtud täiesti. Need full armatuuriga kupatused täiesti reaalsed, nii et su süüti lukudased ka toimivad. Jaksident, ma olen kunagist tech demo pelanud, aga ma ei plaani BeamNG-d endale soetada. Kui keegi tahab mulle lainata BeamNG-d näiteks, kui tal see Steamis olemas on, siis võib-olla alati kirjutada. Ma ei tea, ta on early access siis praegu ja ta ei ole väljas täielikult ju. Kulbul ei ole olemas. Ja ma arvan, et projekt Kaars on üks asja, millele tuleks rõhku panna.
Ah, ma pidin siin mingit asja avastama ja kas ma olen möödas sellest. Ah, siin tuleb, ma tahan siia sisse pöörata. Siin on mingi Scania värk. Scania ongi ju põhimõtteliselt Rootsis põhiline. Umbes, mis ma ütlen sulle. Nägi 45 minta äkki, siis jõuame Eestisse. Paneme talde juurde ja tee on jah, tõesti hea. Maxed out Volvo, aga no edasi küll väga ei lähe. Autoga lihtsalt sõita oleks esimeses kurvis 170-ga lihtsalt kahe ratta peale ja kummuli. See sul ei ole stabiilsust autol, kui sul on maha võetud. Kui aagist ei ole, ta tõmbab kohe kummuli. Egerit viitsid linki seda Facebooki fanpage'i. Mis siin kirjas oli, mingi Söder Master, mis iganes. Peab selle muu poti kurid käima ajama. See ei ole spin tires, et vast osta. Tee remonti kaks uks hoog maha, ma ei tea, mis siin toimub. Ooo, mäest alla sai vähemalt too sisse, aga nüüd tulevad kurvid, ma ei taha kummuli käia. Ma tarbin kogu aeg seeni. See 782 kilti juba. 120 kilti nagu poleks sõitnudki. Varsti peaks see ringtee koht olema. Mul peaks aega olema piisavalt sõidu aega, et siin mitte hiljaks jääda. Nüüd paistab jah see tee, ma arvan. Siin läheme uurima, mis seal toimub. Kukeseeneid ja kõik huvitavad asjad. Nii, Scania näitab asja midagi, näitame suunda ka. Vaatame, kuhu me jõuame siit. Ei ole vaja, ma saan ise kagu vaja. Lol, nii. Proovime Scaniasse sõita siit. Kurat, see on nagu Eestis need üüberkitsad kuradi ristmikud. Nii, ma suunda ei näita praegu, kas mul on teine käsi kinni. Söder Stallion.
Nii, see on siis nagu ma olen ka mingi töövärk siin või on see mingi Scania esindus või? Jõhkert Scania märgid on asjad on küll siin üleval. Aa, see on ikkagi tööots vist. Jep. Nii, aga mind võitab ikkagi, mis rada seal all oli. Keeran välja raist napilt. Siin oli mingi rajamoodi asi, sinna vist saagi ma arvan. Päeme siit otsa alla, vaata, mis siin on. Siin on magamiskoht, näitab siin kohas või what? Ah, siit saab ka tegelikult tee peale. Poh, ma hakkan minema sinna praegu tiirutama. Läheme siit otse. Nii, siin on Scania dealer. Siin saab ära fiksida vähemalt. Neli tonni ma põin, küllalt alguses põin laksu vahepeal. Panen mingi uue värvi ka, see on liiga igav see must. See on nii kole, ma ei sali seda. Mingit sinimust valget ka ei viitsi, las olla must, ma ei viitsi, ükski ei kõlba minu jaoks. Seene värvi, mingi pekki oma seentega. Ma teen teile Assetto Corsast La Ferrari. La Ferrari on mul Assetto Corsas olemas. Nii et kes La Ferrarit Nürburgi rajal tahab näha, siis hit the follow. Punane ja valge, mine koju ära. Selles suhtes on see mappi, kes siitaks lahe, et sa mitte ei tule ühest kohast välja, lähed teisele poole, vaid siin ongi ära, et sa pead ühte kohta kuskile pärapõrgusse sõitma ja nüüd teeme shortcuti. Mul on auto parajal terve. Ma arvan, see ei lõppe hästi.
siin on mingi järsk kuradi auk. Jep, jah, ma seivisin vähemalt. Nii, ets kaks topped working, veel parem. Mul on lõustakaume kaamera, on õnneks on smart postis veel, ma ei ole viitsin ära tuua. Siis oleks päris nõleks vaadata tegelikult. See oleks seal täitsa persis, kui see ei tööta. Oh my fucking god! Ei, kui ta nüüd selle ära loodib. See on jah best fail of the day, nagu ma ei saagi nüüd seda loodi tööle. Vaatame, kui ta siit nüüd mängu läheb, siis ma panen lihtsalt resetti. Ma ei ostud kaamerat, see saadeti VG-partilt tagasi mulle. Nii, kaks võimalust, kus ma rapsin siit välja või mis iganes, aga save game'ile ma enam ei lojaliseeru. Siit saab välja, aga ma ei viitsi aega resetada. Ei ole mingit rippi siin, läheb edasi. Rohkem vaja vitsi lolli mängida, mul läheb pool tundi iga selle rescue'ga. Ma tahan selle koorma ikka kohale jõuda õigeks ajaks.
Toy Inventor HD. Käps tähendab netis karjumist. Mis see PTS? What is voice attack? $280 GTX on väga hea voolurööver, ma kujutan ette. Ei ole, 750 Ti on tegelikult küllaltki asjalik. Mul on 970 ja mul ei oleks tegelikult üldse säästliku kaarti vaja. Mul on 1250 watti toite blokkastis. Hommik, Tabris! Oh! Kui ma olen Stockholmis kohe ju. Ma olen linna sisse siit, paremale kuskile, mis iganes. Ma ei jõua chat isegi lugeda, no. Kohati. Vähemalt nii, et ma tee peale jääks. Nii, kuhu see siit läheb? Päris huvitavaks on tehtud see sildade värk siin mingi põhimõtteliselt üle teemine tunnel või? Ma näen, mul on teine monitor siin kõrval, aga ma ei viitsi silmaga seda chati kõik ükshaval läbi lugeda samal ajal, kui ma siin linnas sõidan ja samal ajal kaarti vaatan ja siis räägin veel samal ajal. Industry omrade on mingi tootmisala, ilmselt rootsi keeles siis.
Tavai, Sursu, ma arvan, ma unustan ära. Ja mis seal ka Tallinnas on, kaks korstent ja... 8. sisse saad oled Narvas. Täitsa peks. Need linnad, või mis siin linnad? See on ikka jõhkralt vaeva nähtud selle moodiga. Ei ole terve Eesti, on lihtsalt Tallinn, Tartu ja midagi veel. Stockholmides üksed asjad on palju põhjalikumad. Rakverest vist väga jäi väga vähe puudu. Siin on, põhimõtteliselt peaks olema kuski siin Rakvere. Aga ma lihtsalt tahan puhtasse visuaalselt, siin on küll, Tallinnas on kaks tänavat on ja põhimõtteliselt, aga ma tahan seda visuaalselt külge näha, kuidas see sadama asjad tehtud on. Sest ikkagi vaata, kui sa Tallinnasse sisse tuled, siis umbes niimoodi sa sõidadki sadamasse, põhimõtteliselt ju. Ja Pärnu maantee ju jookseb ka siit ja Tartu maantee, no enam vähem põhimõtteliselt on. See põhimõtteliselt peaks olema Järvevana tee siis on ju. Valga vist oli ka. Ei, ma ei usu, et need kiiruskaamera putkas on. Vaatame, kui hästi see asi läbi mõeldud on, kui ma siit lähen. Siin on põhimõtteliselt sadama parkla. Kus see IKEA oli?
See kollane küna peaks ikka siin olema. Jep, ongi. Nii, varsti nüüd jõuame Helsingisse siis. Kõigil on ostetud versioonid, me ei pera keegi. Videokeemer, see jõust ma arvan, sa võid päris hea hinnaga saada, ma ei tea, kas Segert on siin veel või? Sõltub jah, mis seilide või mille, oh, kurad, ma unustan ära juba, välivaade. Teeme filmi ka vahepeal, Stockholmist välja sõitsis. Ei, mis kuradi Stockholmist? Turkust? Käime siin tööstuses ka ära, vaata, mis siin on huvitavad. Mingi puidu tööstus on siin sadama lähedal. Ma ei tea, mis topi If You Can teema siin oli, ma ei jõud lugeda, ma siin praegu ma nöövärdisin rahulikult. Aga ma ei tea, ma ei jõua enam chatilist lugeda, ma ei vitsisegi mõelda. Ja jäämine peatus on juba Helsingi. Helsingin Force Turku Abo.
Kameteks, ka seil, mis seil, ei tea, ma siis ma ei tea. SteelSeries 6v2 on minul. Siiani on vastu pidanud. Nüüdseks juba üle aasta vist, niimoodi, et mitte midagi viga ei ole. Aja, järgmiseks ma tahan kindlasti midagi muud, mille taustavalgustus oleks. 70 või 80 äkki. No shit, et on kaks päeva ja katki, kui sa mingi räme ja rage kunn oled. Ja ega eks nad odavatega ongi, nii nad ei ole mõeldud kestma. Nad on tavakastuses, keegi teeb kõredi. Kodus käib Facebookis kaks korda päevas ja siis samal ajal kõredi võibolla mängi viirega mingit solitaari, aga mitte ei pela kõredi CS kood või ma ei tea mida, nii et nupud suitsevad küljes. Lii seda tunneli ma olen näinud täna juba korra. Seene klaver maksab sama palju, kui palju sul tossudel talda kulub, et metsa jõuda. No mis teha, kui seeni klaverit ei saa, siis tuleb mets minna ja seeni korjama hakata. Seeni klaverit praegu ei saa, praegu pole seeni hooaeg, seenid on lausta otsas. Jah, see sõltubki nüüd sellest, et minul oli see, et mul Spacey klaffid lagunisid ära kõikidel klavidel. Mul on purgi seeni, ma lugesin, mul on purgeeni. Seene Edition või Seene Edition on GTA 5, et see Seene Editioni sa saad siis, kui sa Sanna Andresele paned mingi jutumärkides HD texture packi. Helsing Force näitab siit. Aga miks ma siia pean minema?
räme ristmik. Jaksident, minu mikker on Behringer C3. Ja siis mikseriks on Alessis Multimix 4. Palju plekkisin, 170 euri vist oli kogu kupatus. Nii, Helsing. Näete seda. Lähme tagasi. Satama, need on kõik soomekeelsed need tekstid siin. Aga mis siin üleval kirjas on Tallinna, Tallinn. Nii, läheme Tallinnasse siis lõpuks.
110 kilomeetrit, see on isegi reaalne, see on mere distants. Kui läheme kaalu peale ka. Isegi terve auto mahab täpselt peale siia. See on hea, et kuskil mingi kuradi seinu ei ole ees, kõik mis on asfalt ja... Silja Line'i logo on isegi siin, not bad. Mis lahe see on? Ekkeru lain või? Äkki ongi või? Ma raiski just on nii detaili läinud on. Kaks tundi täpselt, mul jääb mingi pool tundi kohale jõuda. Põhimõtteliselt viitsele koorma kaas põhjas minema kuhu iganes ja siis vaatab ise saab. Tallinn Discover. Viisteist minutit on aega koormat ära viia. Aga mida fucki maandi siit välja saab? On täis pargitud ju. Aaaa, nüüd ma saan aru, millest räägiti mulle.
Nii, nüüd on siin... Tuleb peab põlema 20, 50, 90. Jõhkrat on vaeva nähtud ikka asjaga. Tavai, viime selle koorma käpä ära, mul saab aeg otsa muidu. Stillime edasi. Aga näe, kesklind center, isegi eesti keeles on need liiklusmärgid siia pandud. No kas ma jõuan ära viia selle koorma õigel ajal või? Jah, täpselt, need suunad sõiduratadelt kõik on kuradi üks ja sama asi. Mul ei ole aega parkida vist seda, ma arvan. Kui ma tahan selle õigeks saaks kohale jõuda. Ah, ei! See on umbkaudne kava, ma sõidan vist juba. Jep, Tabris, ma ütleks ka, et ei ole paha. Tuhat 670 oli tegelik. Ja mitte ühtegi nämid siit haagisele. Oi, 1000 liitrit kütust peaaegu läks. Parking skill läks veits busse, aga nüüd saab siis Tallinna vahel chillima hakata. Kõrme, ma võtsin siin mingi 100 meetrit sõidad, ongi linn läbi, aga see pea tänav on juba päris pikk. Siin on mingi sildik, mis ei näita kusagile põhimõtteliselt. No selle anname andeks. Aga näiteks see peatumine keelatud märgid. Mis siin on kirjas? RIP Trans või mingi... Mis asi? Air Trans, okei. Tavai eestlane, eestlane. Pärnu, Riia, Narva, Tartu.
See on põhimõtteliselt linna süda, jah. Ja nagu näha, trammi teel pole ka mingi probleemi sõita. Mingisugused seinu ei ole moodi sees. Siin võib olla sein, ma juba kahtustan. Ei ole, mida ime. Oo, see on lahe. Aga ma ei kuku läbi, vähemalt siia ma ei ole kukkunud. Stockholm, Helsingi, Narva, Tartu. Siit Stockholmi lähed, siis... Ei just, et sõinad sõiduradad, et need on nii samad. Tavai, üritan märkida järgi Pärnusse sõita ilma kepsuta. See turk, tavai. Nii, kesklinn center. Pärnule otse. Ütleme nii, et see map on tegelikult võrdlemisi suur. Vaatame, palju ma praegu sõit olen siin mapis ja ma olen nüüd... Ma olen näinud need tänavad, sõid siin on veel ristiresti igasugu asju. Plus on siin see osa, kus ma ei ole üldse käinudki. Siin on üks... Kurat, kas Tartusse siit otsa ei ole vedada või? Ma tean, Tartus on päris lahe koht, kuhu see viia. Nii, kurat, Tallinnast ei ole kuskil kohalikku. Jep. Tavai krumpid CSGO ja kes siin iganes veel magama läheb. Uitav, nüüd etab Riiat ka juba tegelikult siin mängus, kuigi Riiat ei eksisteeri siin mängus. Loll impidori blokki, siin oli Tartusse näitas. Narva Tartu, läheme Tartu siis.
Oota, vaatame nüüd mappi. Põhimõtteliselt see on Eestis on selline manööver täiesti võimalik Pärnu maanteel, Tartu maanteel. Kuule randel, ma olen jah Eestis juba. Või mis juba, ma olen kuradi 2 tundi ja 30 minutit.